Ассаламу Ӏалайкум, деррига хьалча хьамсара мехкахой. Сай кхайкарал да эггара хьалха къонах болча вежарашка, йижарашка, вай мухара, укх республике хьаэтта долаш дола хьал долаш ма дий вай воккхача шера, вай мел баь болх, мел хинна хӀамаш, мел лайна хало, из деррига гуш ховш да вай, дукха гӀалаташ вайгара дийнад, вайна ца ховш хиннад, тӀаккха иштта мара кхы хӀама саго кхетадац, иштта мара опыт набрать дац. Цудухьа вайна хетача тайпара, хӀанз дукхачар хьатӀаухаш къамаьл ду, тӀаккха цхьацца фитнат да, ер цхьацца харцонаш я, из кӀезига дар, из доацаш хургдац вай, вай фуннагӀа дувце. ХӀаьта вай из кӀезига долаш дола зулам тӀагӀолла дале, из доккха дола зулам соцаде хьежа вай. Цудухьа кхайкарал да са къонахчар массанега хьа а дувла, вай яхача метте 10 сахьат даьлча, Дала аьнна лет къа ялхаш дийнахьа, вай митингеге, вай, иншаллахӀ, вай позици дӀахьокхаргья. Вайна ер хӀама ла кӀордадаьд, вайна укх мехка долаш дола хӀама сатохалургдолаш дац. Вай зӀамига долча хана царна вайга хьадувцаш дола къамаьлаш да, кагий нах боабеча хана, бала бахача хана, нах кхестабеча хана, Ӏочукхувлача хана даь къамаьлаш дар. Сатоха деза вай, ер республика вай хилар доккхал деш, укх цхьацца дола хӀамаш ца дехьа деза вай Ӏаш. Тахан из мел дола хӀама вай лайначул тӀехьагӀа тӀехьарта ер мохк вайгара хьабаккха гӀерташ хӀамаш да хӀанз леладераш. Цар говзал я шоай лелаяр. Тахан кхаь бетта цо отложить дой, шин бетта отложить дой, ча тешал царех, цхьаннех тешам бац. Укх массайтта шера цар леладаь долаш дола хӀамах. Цудухьа аз яхар, вай къамага хьаарадовла яхар, укх къаман дог лазаш ма ва саг. Сона нагахьа санна лично раьза воацаш вале, кхычоа вале, укх юкъера сага, е къам дезаш вале нагахьа санна хьааравала яхар, моттиг хьалаца яхар, вай низ дӀахьокха яхар.